Haleluya. Haleluya. Uxolo lwenkosi ke malube nathi sonke. Ndiyanibulisa xa kusihlwa namhlanje. uThixo esinceda ke sawuthetha ngothando lukaThixo. Uthando olugqithe konke ukuqonda nokwazi. Uthando olunamandla olwasitsalayo sikude kodwa uThixo wasithanda wasenza abantwana bakhe. Sifumana ke ilizwi lakhe phaa kwincwadi kaYakobi, James chapter 2 verse 8. Ukuba okunene niyawuzalisa umthetho wakomkhulu ngokwesibhalo esithi uze umthande ummelwane wakho njengoko uzithanda ngako nityhaphile. So ke simele ukuthandana nathi sithande nabamelwane bethu. Siye kuDeuteronomy chapter 10 verse 19. Deuteronomy 10 verse 19. Mthandeni owasemzini kuba nibe ningabasemzini eyiphutha. Sonke ngokwemvelo sisuka eyiphutha. Wonke umuntu usuka kude, kodwa uThixo wasithanda silapho zange siyekele sitshabalale eyiphutha, wasenzela inceba. So ke simele uba sithandane singabantwana bakaThixo. Siye ke kwincwadi kaYohane, Yohane chapter 13 verse 34 no-35. Uthi ndiniwisela umthetho omtsha wokuba nithandane njengoko ndinithandileyo mna, ukuze nani nithandane. Amen. Umthetho omtsha lo ovela kuYesu Kristu uba masithandane. Athi kuverse 35, ngayo yona le nto bayawukwazi ukuba ningabafundi bam inene ukuba nithe nathandana. UYesu Kristu injongo zakhe zokuza emhlabeni yayizezokuba sithandane. Simele uba sithandane njengabantwana bakaThixo, omnye komnye. Amen. Sifunda ke phaa kwi-Acts izenzo 2 verse 32. Uthi baye bezingisa ukuhlala emfundisweni yabapostile nasebudlelwaneni nasekuqhekezeni isonka nasemithandazweni. Oluthando ke uze luhlale luhleli, kufuneka sisoloko simthandaza uThixo amaxesha onke ukuze sihlale kuye sikwazi ukwenza intando yakhe. Amen. KwabaseTesalonike bokuqala, 1 Thessalonians chapter 3 verse 12. Yanga ke inkosi ngokwayo inganityebisela eluthandweni omnye komnye nakubo bonke, kwaye nakubo bonke, ngoba nathi sisenza njalo kuni. Amen. So inkosi xa inolutyebisa oluthando lwethu lukhule kubantu bonke, sithanda uThixo. Amen. Sifunde ke phaa ilizwi lokugqibela ku 1 John chapter 4 from verse 7 to 21. Uthi bayazintanda masithandaneni ngokuba uthando lwaphuma kuThixo. Bonke abanothando bazelwe nguThixo, bayamazi uThixo. Lo ungenaluthando akazange amazi uThixo, ngokuba uThixo uluthando. Kwabonakaliswa ngale nto ukusithanda kukaThixo ngokuthi uThixo amthume ehlabathini unyana wakhe ekuphela kwamzeleyo ukuze sidle ubomi ngaye. Uthando lulapha ke, ingekuba samthandayo uThixo thina, ikukuba wasithandayo yena wamthuma unyana wakhe ukuba abe sisicamagushelo sezono zethu. Zintanda ukuba wenjenje uThixo ukusithanda, nathi sifanele ukuthandana. Akukho namnye owakhe wambona uThixo. Ukuba sithi sithandane, uThixo uhleli kuthi
nothando lwakhe lugqibelele ngaphakathi kwethu. Sazi ngale nto ke ukuba sihleli kuye naye uhleli kuthi ngokuba usinike okomoya wakhe. Sibonile thina siyangqina ukuba uyise umthumile unyana wakhe ngumfundisi wehlabathi othe wavuma ukuba uYesu nguye unyana kaThixo, uThixo uhleli kuye naye uhleli kuye uThixo, sikwazi thina sikholwa kukusithanda kukaThixo. UThixo uluthando, lo uhleli eluthandweni uhleli kuye uThixo noThixo uhleli kuye. Lugqibelele ngale nto ke uthando olukuthi ukuze sibe nokungafihlisi ngomhla womgwebo, ngokuba njengoko anjalo yena sinjalo nathi kweli hlabathi. Akukho loyiko eluthandweni, lusuka uthando olugqibeleleyo luluphose phandle uloyiko, ngokuba uloyiko lunexhala, lowo ke woyikayo akagqibelele eluthandweni. Thina siyamthanda ngokuba yena wasithanda kuqala. Ukuba umntu uthe ndiyamthanda uThixo wamthiya umzalwane wakhe, ulixoki. Kuba lowo ungamthandiyo umzalwane wakhe ambonileyo angathini na ukuthanda uThixo angambonanga? Wo lo mthetho esinawo uvela kuye ukuba athi lowo umthandayo uThixo amthande nomzalwane wakhe. Amen. Inkosi isikelele ke ufunda kwelizwi lwayo ngoku nangonaphakade. Amen.